teach you what to do. Exodus chapter 4, verse 15. Jesus said, "Follow me," Matthew chapter 9, verse 10. He loved his own who were in the world. John chapter 13, verse 1. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Paunak a lian 3 a neu 5. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Proverbs chapter 3, verse 5. God bless the seventh day and make it holy. Genesis chapter 2, verse 3. Grow in the grace of Jesus. 2 Peter chapter 3, verse 18. Lumin ka im uh a, Topa in hong kem ahih manin ka to kik hi. Late dawng 3 tang 5 na. I will take you as my own people, and I will be your God. Exodus chapter 6, verse 7a. Late 22, Paunak a lian 22, a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man taisak lecin, a ta bangin lampi a lo lo ding hi. Mate lian 5 neu 5. Lunglim mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi uh hi uh hi. Mate lian 5 neu 5. Paunak lian 22 a neu 2. A hau le a zawng a kilamdanna om lo a, a nih tuak un Topa bawlsa ahi uh hi. Lungsim takpi tawh Pasian a zongte in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Mate lian 5 neu 8. Na heh uh ciangin tua hehna hangin khial kei unla, a tawntungin hehsuak kei un. Efesa lian 4 a neu 26. Be still and know that I am God. Psalm chapter 46, verse 10. Don't worry about tomorrow, for tomorrow will bring its own worry. Matthew chapter 6, verse 34. Love is patient, love is kind. 1 Corinthians chapter 13, verse 14. Lai Siangtho mun hong gensak tanute Topan thupha hong pia ta hen. Mailam ah zong a gen zo semsem ding, a gen zo nai lote zong mute hanciam semsem ni maw. Lungdam ei le, kei tun a pan sawm in ah, tuni tak i hun pen lai sawm mute. In ah kei zong ka dip kua bang khawng ka ngah kha tham kithei lo maw, hong kisa pah leh. In ah kei, a masa penpen in ah kua tawh i pan ding, numei tawh pan ding maw, pasal tawh pan ding? Na pau nai lo, na pau nai lo. In ah. In ah, kua tawh pan ding hiam ci. Numei tawh pan ne ci nang khut lam vua leh. Tawm sia lel niu ci, pasal tawh pan ne ci nang lam leuleu. Ok, pasal tawh pan ding maw. In ah, pasal tawh pan ding ci leng, kua tawh i pan mah tam maw. In ah. Pasal tawh ci leng ke, Pa Mung tawh pan ni, Pa Mung tawh. Ok, hiam Muang Tawng in ah, hei, tu i lai sawk pen maw, in ah, i lai sawk pen, Muang Tawng in ah nambat hong pia ding maw, nambat tua hua, no nambat sawk ding in ah, na nambat sawk pen pan uh hi teng ang dawk ding maw, nambat pen hi teng ang dawk ding in ah, tua pen sim ding maw, ok. Pa Mung paisak aw le. Nambat 5. Nambat 5na hi. Bang ai tam maw? Laklawh zakzak sia koi. Ok. Ok, Pa Mung sim aw le, tua nambat 5 maw? Hello, hello. Hello, hello. Minute 1 le lang sung Topa Jesu a suahna pan van a kah ciang hong gen ning, hong gen ning. Minute val lo ding, cing lo ding. Ok, ya, hong dingsak aw le, ya. Hong gen ning ci mate, gensak ni maw guai? Ok, gensak ni le. Cing vai khol in sia. Minute a cin cin hiah U Muan Sang in keyboard gingsak ding maw? Tua teng zong cing tan te. A hang la again lamsam lo siam khol lo maw? Topa Jesu pen hong suah ding pen kigen khol hi. A kigen khol mah bangin suak in ah, a Lai Siangtho mun kiging kha keng in. Hong suah tak ciangin ah, kiniamkhiat takin suak hi. Eite hi a leh, i suah tak ciangah kap, i suah cil a kap ngengak ci pongmawk in ah, hang i teitang tak ciangah kiphasak nuam pian a, hang Topa Jesu hi a leh kiniamkhiat takin suak ci ven ah. A kiniamkhiatna tawh hong suah tak ciangah a bawlsia dingte mahmah in zong, siampite mahmah in zong, kiphasakna kam khawng tawh tawng gawp, cilphih gawp, ahi zongin ah maw tawh beng gawp, ahi zongin ah Topa Jesu in a thuak gawp hi napi in, a thuak gawp tak ciangah amah in ah thuak tentan nopna lungsim nei takpi maw? Bang maw i thei lo ei maw? Thuak tentan nopna lungsim nei maw? Kei le tua singlamteh a puak tawh, tua singlamteh a puak pen aman a suahkhia nuam tam? A gei-ah a veilam maw taklam maw a paikhia nuam vat tam? Ei khat hi lehang thuk kik gawp in ah, cilphih gawp in ah, hong bawlsiate tungah Pa Pasian hoihte na nuai zan in i ci mai tam? Ci zah dong e maw? Tua dan lungsim khawng om kha mai ding e. Ahi zongin amah in ah a veilam le taklam ah suahkhia in la, a kei le a vangliatna, Pasian khat ahihna tawh a vangliatna tawh, tua singlamteh khawng pen tua lai-a mitphialte dan in ah a singlamteh khat pen omsak kei ziau lo leh bang ci tam? Pasian ahihna tawh. Ahi zongin amah in ah thuak tentan ahih manin ah, a thuak tentanna Kha Siangtho Huhpa i lamkaihna tawh amah i lungsim kikhen theihna tak tawh, amah i lungsim kitelna tak le Kha Siangtho in Pasian hih bang lungsim deih ding hi ci-in ah a gel tak ciangin ah, thuak tetat in ah, Calvary mual a tun dong mah zui ngekngek le zui zo lopi mah. Guai, singlamteh tung hong sim aw kei. Hello, hello. Ke, tuni in ah singlamteh tungah si Topa Jesu in ah nang le kei mawhna khempeuh mate in hong maisak hi cih lungdamna thu hong puak ka tapa Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Ok, Pa Mung man nai lo, Pa Mung man nai lo, na mai na tawi lai le lawm. Pa Mung. Na mai na tawisak lai le, ya. Ok, numei khat na sapsak aw le maw, numei khat. Na ne ngaih penpen na sam sau sin aw le khat. Tan kuan sa thim awk lo dia. A kun tata sam ne te. Tua le kua sawl vat ning ka ya na min uh ho. Va pai in la, va kawk, va kawk zeu. Gawp kei ta. A gei va pai in la, nang ding zeu va ci zeu. Hih lai-ah Nu Ciang Bawi. Nu Ciang Bawi. Hong leng tawh pat thekthek aw le guai. Nu Ciang Bawi kun pian ahi ve maw. Khut beng ni le, khut na bengsak vo guai. Ang pai peuhpeuh na hiah mic ang laksak vo maw, tang mic ang tawi pahpah vo maw. A min ka sap theih pen hi. Aw. Hampha mahmah. Hampha mahmah ci. Ok, khan sawksak o le. Koi zaw ia? Ok. Nambat bang zai mah tam maw, bang ai tam maw? Ok. Nambat 10. Yes. Om lo maw? Ok, khan sawksak lai uh leh. Nambat 3. Bang ai tam maw, hui le no hi aw. Ok, ang sim aw le. Pasian bawlsa paknam nga ong gen ning. Ong gen pak ning ci ve. Ong gen pak zaw lo le. A pak min teng maw? Lingpak. Ngeisukpak. Nih. Palpipak. Thum. Ha? Na kihu kei vo, na kihu kei vo koi. Thum hi ta. Hihte min bang ai. Nih na sam lai, nih na sam lai. Na huansak vua pakte khawng e, na kong mai vua pakte khawng. A min thei lo e. Bawlung pak. Bawlung pak. Khatin sam lai, khatin. Zanpak. Zanpak aw. Ok, nga cing tai le, lungdam ei le. Zanpak. Ok, lungdam ei le. Khat, pasal lam panin a khan sapsak aw le. Nang khit ciang a ding pasal khat, pasal lam pan khan sapsak aw le aw. A kun na sak mahmah khat maw. Sia Muan Sang. Oh, Muan Sang ci le. Ka huh kawmkawm le huh bang kei bia. Ok, nambat khan sawk aw le. Nambat bang zai mah tam maw, bang thuai tam maw. Ok, nambat 7. Nambat 7 maw, nambat 7. Nambat 4 hi lo, nambat 7. Nambat 8 zong hi lo maw, nambat 7 pen. He, hi lian hi. Ok, ang sim daudau le. Nambat 7, Malaysia Adventist khangno khat a dingin gamtat zia ding a kilawm ka sak thu li hong hawmsawn nuam ing. Ok. Bang kilawm sa ka hiam cih leh, tua dina i gengen sa dana, ei kamciam i gengente sungah zong kim maw tamzaw. Tua hi ciangah ei sungah pen gamtatna tawh vangam bel kitung ding hi lo. Ahi hangin ah i gamtatna in ah vangam kilang ding cih ei upna hi ciangah maw. Tua hi ciangah gamtatna tawh khuavak ahi thei ding nambat khat maw. Tua khit ciang, gamtatna cih sungah lang tam vet mah deh vek a huam ziau ci leng. Ang huh leuleu ve vaw le guai. Gamtat zia. Ok, gamtat zia hi zaw, mate gamtat zia sung pana gen ding hi zaw. Tua leh kidep kidam maw. Kidep kidam sungah huam zia deuh dingin ah temperance kici in tua sung pan hi leh gentehna in, kei zong haksa ka sak cin hi, tu hun a khangnote in haksa sak zan ihmut te pawl zong pha maw. Tuate in ah ihmut hak tak ciangin ah Pasian luat lamah i lungsim i piak zah ding kipia thei nawn lo maw. Lai khat peuhpeuh ahi zong i lunglut khat peuhpeuh pen hoih taka i khuak in a na ang sem thei nawn lo ahi ciangah tuate pawl maw. Tua khit ciang, Hih zu zate pawl kideh, hih bangci ding hi a, temperance sung mah zong kihel in cinah, zang kei leng hoih zaw, tuni siapan lesson hilh lai gen ka lungsim om mahmah hi ve. Seven Day khangnote pen teekkuai khat peuh om le zong pen teekkuai dan ding pen a dangte le pen a zu a za tawh na tawh hin. Aia Seven Day khangnote pen sum bei lo hi ci, Seven Day mite, hih born in Seven Day te pen bang hang ci leh a tuate zat dan a leng zong a thei lo zong om thei ciangah tua pen a teekkuai ai kia le khat peuhpeuh om a, khasiatna khat peuh lungkim lohna om le pen a tua bek tawh i ci om hi a cih pen tha ngah mahmah ka hi maw. Tua dan mah bangin ah, zang kei leng i sum zong bei lo e maw. Ai cia ei kia bek mah om hi ziau in ah tua pen Pasian tawh i kizopna khat tua i gamtatna a hoih, zat theih ding ni. Tua khit ciang khat leuleu ah, kizep kipuah zia. Kizep kipuah zia bangzah ta thupi hiam cih leh, i Kawlgam ah ka nupi in ah hong nusiat lai khat in ah pen EBC ka tanute khat, ka tanu seppihte ci ni maw, ko ui, ko ui zong ka tanu mai deng, tua mun ah ko ui seppihte khat in ah ka u Dal ka cih khon bangci gen hiam cih leh, hih ka et et ciangah pen hih lai-ah siga lang pai khempeuh teng ka et et ciangin ah pen no a Seven Day te pen na kizep zia khat uh pen lah khengval lo, lah niam lo lo, hi sitset in a hunte a cih pen tua in pen ei a dingin ah i missionary message khat, gospel message khat maw, tua hong puak mahmah hi cih khat. I gentehna in bombi mahmah zong hi leh, gentehna a kikek khawng ahi zong hih mai kah ding, ai kia le kikhawm ding mi hi leh om sitset zaw deuh ding cih ciang a kho puansilh lenlan ding cihna hi pah lo. Ai a i puansilh sunsun pen hi sitset zaw deuh le maw. Tua in ah Seven Day khangno mi khat a dingin ah hong kituaksak mahmah maw. Gentehna in, bombi khawng hi leh a kikek pha deuh khawng kei hong khat veivei bel teng thei, ahi hangin ah hih kikhopna biakpiakna te bel kilawm lo maw. Tua ciang tua dan khawng hi khol lo ding, om sitset zaw deuh ding, a hi sitset pian thei ding khat, a tawm man tam man kisai lo maw. Ei zawh dan tuk hi lel in tua dan te tel thei leng hoih mahmah hi. Tua pen Adventist a kituak mahmah hi ci. Tua ciang tawpna bang ka ci tam. Tawpna khat ah kigingsa om den ding. Tun zong bang kici ding kithei lo. Ahi hangin ah Lai Siangtho ahi zongin ah khatpeuh ei bang hi leh a dangte tawh kibang ngiat lo. Na upna bang hiam ci-in kigen hi leh Seven Day ten pen tua, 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 tua teng i kilamdanna tua teng, tua teng cih tawm khat bek a tawm a tam a gen thei ding. Pastor te hanga, i pastor te muang hanga, Seven Day kilut hi lo. A dangte tawh i dana mi i taina ina a tai pawl nam hi lo i cianga, tua i cianga ei i upna bang Seven Day lut ka hiam, ka nu ka pa a suak hang tua leh ka nu ka pa bang suak hiam cih a tawm a tam maw. Tawm khat bek a dang tawh i kikatna. Gentehna in bang in ah mi tampi takte in ah Sunday ni pang kei a en bang in ah hih Seven Day Adventist te in ah hih tua Sabbath ni kikhawm sese i hiam. Tua mahmah thei leng zong ei a dingin ah i Sabbath hih tua i kikhopna a hang pen hong kilo thei ziau maw. Tua hi ciang bang hangin ah, i bangci ding hi a, Seven Day sung pana khang om sese a, a danga a kikatna cih RC te khoi a dang a tampi tak om kawmkal lak pana bang hangin ah en hih sungah om hiam maw. Tua khat, gen thei in ah tawmcik khat thei thei leng. Tua hi leh pen ei a dingin ah Seven Day khangno khat in ah pel loh a loh theih loh ding cih khat maw. Tua teng khat kigen nei leh a cing ta dia li mate. Ok. Lungdam ei le, na khawl pak o. Lawmpa bel hun ngah ci deuh maw, dena pa Mung Sang ama a minute om lo ci maw tua. Ina ama hampha ci nin, ok, numei lam pan a nung lam a te zong maw. Na deihsak penpen khan sam deuh le. Numei hi mai, nungak. Ok. Sam nuam sese maw le. Tua hi le. Kua ka sam ta maw? Deih no zong sam thei maw? Deih no. Den ciang deng maw, deih no. Ama special guest ai cia. Nupi thak teu sam deng maw le? A kun ta ta sam lo ci maw, hua kim teng a kun tam peuh mai. Ok. Khai Easy sam ni maw? Khai. Nupi thak liklek. Oh. Khai Easy maw? Ok, khut beng ni le, khut beng zenzen ni, khai, khai, khai. Ok. Nambat bang zai ma tam maw? Nang na min nong gen thei pak dia lawm. Kim ei set pak ni. Oh. Kei ka min pen Cing Sian Nuam. Oh. Cing Sian Nuam maw? Ina nang, na kham khua nong gen thei dia. Ka khua pen Tonzang. Tonzang ah, aw. Malaysia nong tun a sawt na hia? Kha nga khong pai. Kha nga hi ta, aw. Topa in ah kha nga sunga mate, in ah na kopi dong pia hi manin ah nakpi takin ah lungdam huai maw. In ah na nui mawk voi mah si. Mi in bang kum 10 kum 20 bang mi om maw hi nang ngah zo hampha ci maw, Topa thupha ci ni. In ah Sabbath ni sim mate kikhawm den un maw, na nupa na ngol kha mahmah ung ei. Ok. Ya, sanggamnu i nambat sawk pen nambat li. Nambat lina bang ai, nambat kua hi lo. Nambat li. Ui, le Lai Siangtho om ei. Ok, hong sim diau le hi teng bang hi peuhmah le guai. Ka lot ngah Lai Siangtho mun thum hong cipak ning. Ok, mun thum in ah, gente bang, Late mun khat maw, tua khit ciang Paunak mun khat, Mangmuhna mun khat, ci dan maw, mun thum maw. Ok, lungdam ei le ngai hithiat ni aw, gamtaihna tak tawh ngai ni. Late a lian 3 a neu 4, nakpi takin Topa ka kalsap a, amah in a mual siangtho panin kei hong dawng hi. Tam lot ngah lo uh din. Maw, tua teng maw. Kong huh dia. Nahum a lian 1 a neu 7 i ci khawm dia nia. Topa hoih hi a cih pen. Ha? Aw. Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a bel mite bang ci hi? Limtakin kem hi, mun nih tua khit ciangin ah mun khat lai pen. Piancil a lian 1 a neu 1 i ci dia. Sih le sih. Ok. Piancil khat, nih, thum. Piancil a lian 1 a neu 1. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piang hi. Aw, hi lai maw? Tua zong kibang lo lai maw? Ok, lungdam ei le. Ina, ok. Tuna ban zom ina nang i nunga ding maw? Ina a min na theih nai kei le zong, va pai tiutil na lawm nang dinsak uh va ci ziau maw? Lungdam ei le khat sapsak uh le maw? Pasal maw, pasal. Kua ia sia, kua ia, la makai pen. Oh, Pa Si Keng maw. Pa Si Keng. Nop cin cei te bel khut na beng vo guai. Ok, na nambat na deih penpen suaksak o le. Siameng, cio maw, Siamang. Ok, nambat bangzah i tam maw? Myanmar khong i bul hanga sia kingah zong hi thei maw? Nambat khat. Bang ai tam maw? Nambat khat. Wow. Lungtang lim khong tuang hi lo maw? Ok, hong sim o le hih. Cidamna tawh kisai thu thum hong gen ning maw? Ok. Ci na lo ding hi photphot ai ve khatna. Khua sik lo ding tua le cidam ding mate. Tua zong ci ni, sam kei ni na. In. Cidam nading bel tampi tak om e maw. Khat veivei, ei pen lupcih taka lumin kiphong zo lo e maw. Tua dan a om lo dinah, tho baih dinginah. Hih ko veng a bang hileh bualpi khat om inah, tua teng a bang zingsang nai 7 khawng pai leng pen pitek putek bang bel tai thengtheng e. Min amau a hai tai sak le cidam nading vua tai hin maw. Tua dan khawng exercise lak ding in nai 10 khawng sat ta in tho vo, tho vo ci leng kizia buaibuai ci dan khawng maw. In tua dan khawm thei cianga zingsang thawh baih zong cidamna khat hi. In tua khit cianginah nitak an khawng zong maw, nitak an nek hak luat pen hoih lo. Hih sikhang nei cih khawng, sikhum zunkhum nei cih khawng in pen hi thei leh nai 7 ma cih dan khawng maw, nai 8 kheng kei leh hoih. Nitak an nek hak luat pen hoih lo. Tun pawlkhatte pen thau mahmah lai-in 12 khawng luh ziahziah ci khawm the maw. Tua dante khawng mi thau a le thau tak hi ziam. Thau cita thau tak. In nek le dawn zong pen, nek hak luat pen cidamna tawh kituak lo maw. Tua khit cianginah a nam thumna ah, hih, Mah le ihmut zong pen thupi mahmah maw, ihmut cim kei le pen i lungzing in nupa bang hi leng pen tutphah khawng leng thei e maw, ihmut cim kei le kigaugau thei na, ihmut khawng cim phitphet le zong pen i ngaihsutna bangcia Kawlte pau le andaye sam lo maw? E, Mangpau in thei zong experience khawng kihau e. Ihmut cim le maw? In, cidamna bel kei sang thei zaw ni uh cei, cikmah in kei doctor sin ngei keng ina. Ahi zong ina, ei thei tampi tak om in cei. In, tua ciang nam khat behlap lai ni ngei. In, hei, naupangte na ngai. Hei, Lucas. Ya, thu ka gen mu lo maw, ngen kik e. In, tawmkhat kisam ka sak pen bang hiam cih leh, hih AY hun ciang e, naupangte pen Lai Siangtho i cihsak ciang, nu le pa'n inn pan pen hilh lo cih kithei lua e maw. A mai a tungin Lai Siangtho cih ding thei nai lo in kiheihei cih dan khawng e. In, ahi thei le pen naupangte na ngai maw. Lai Siangtho na cih uh ciang, Tedim Lai Siangtho ci ding maw, ei pau a ci ding maw, Mangpau a na gen uh hang ko thei lo e. Na nute na pate uh thei lo. Hehpih huai lel uh na nute na pate uh maw. Ken bel thei lel e, poi lo. Sen lai zong ken thei. In, ahi hang ei pau a ci ding maw. Ciangah inn pan na nute uh dong din tua kiging sang pai ding maw. Mai le nipi ah cih sasa cite zong ken a nung pana na bil uh pan kai ding maw. Cihsa ci lo ding, na nute cihsa ka cia le si kei man hi ding ci ding maw. Tua teng ci ni ei, lungdam ei le. Ok, lungdam ei le. Tuni, cidam nading, cidamna tawh kisai in gensak Pa Sia Ke tungah lungdam hang. Tuna ban zom in i ngaklah mahmah hi sumdonna lam ah i pai ding a, sumdonna neisak ding in New Dalkhai pek pan hong pai vingveng ahi Tangnau Khual le, Phaiza pan hong pai vingveng ahi Lia Huai Tawng in sumdonna neisak ding in Lia Nau Nuam in sum piamna neisak ding hi. Tua hun sung in sumpi don hun sung in Pasian min phatna neisak ding in Lia Deih No maw. In tua a Deih No in Pasian min phatna hong neisak kelkel ding hi. Ke, Pasian min phat ding a tate le Kha Siangtho in man a khut bena tawh mawk zen le guai, khai, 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 khai. Ok, i vekpi in sa ni maw, zi khing pia vawh leh. Na thuphate sim dingin khat khit khat ngaihsun ding pen Pasian in la tampi hong piakna thei vel leh na nek ding le na dawn ding lai lai ai ve. Pia in tel ni te. Pia in hong ding hi. Pia in na sangin piakna thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Pia in na lungdam, na lungdam ding hi. Sumpite am ni, vana sang bel a om kong biak uh Topa aw, nangman zing hun teng zawhpih in Topa, sun hun teng zawhpih in na min tuni a eu a kipan thei in Topa aw, nangman hih teng kong pai ciang un ko bek guak bek pai lo in nangma hong piaksa sum dawm note kong kikai kawm uh hi. Topa, hih sumte nangman na gam le na dikna ding zatsak inla, a kemte buta buluh tawh kipelhsak in cin Topa Jesu min suangin hih sumte kong ap hi Topa Pasian aw. Ok, gin neih lopi na kei le kei special guest kipia kha ngei maw guai? Ok, lungdam ei le. Tuna ban zom ina dena pen kua le? A kun penpen khan a sam kho cin aw le. Ngaiboinu ce, Ngaiboinu. Kei khut bena tawh muang ni guai. Nu Mang maw, Nu Mang. Pa Mang a man ciang Nu Mang maw. Ka to le. Ok, nambat na deih penpen sawk le. Nambat bangzah tam maw, ka dip kua si. Ok, nambat 8. Nambat 8. Kong simsak, sim a le. Tutna a mailam gual sagihna a pasal tengin Thuhilhsia a lian 9 a neu 9na eksianin hong lak le uh mu nuam lua hang ci. Sawk fuh ngel cei nang bel vingveng bek a maw. Nang khit ciang a ding khat na kigensak o maw, mi na sap ding pasal maw. Ina, tutna a mailam pan gual sagihna a pasal tengin Thuhilhsia a lian 9 a neu 9na eksianin hong lak le uh mu nuam lua hang ci ei. Kawlvok sim to ding. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih. Ok, hih teng a teng maw. Ok, hong pai pah le. Hong pai pah vua le, hong pai pah vua le guai. Hei, pasal teng ci sese. Hei, pai pah vua guai, pasalte tavuan bawk kiput ei tua. Pai vua le guai, pai vua le. Hei le. Action pen siam lian teng maw. Ok, khatvei simsak, khatvei sim phot ni maw. Ina, na action ding na ngaihsun vua le. Ina, Pasian in hih leitungah nang a hong piak tomkha sung na nuntak laiteng na it na zi a nuam theithei in om in. Leitung lungkhamna sungah na lawhtak tua bek mah hi kha ding hi. Thuhilhna a lian 9 a neu 9 sim lai a kisam dia. Aw, ken sim kawm ning maw. Ok, nen vua le guai. Ken zong mu nuam pian ning. Hei, action a maw. Inn thu khong bel kisam kei maw. Ke, khat, nih, action pian ding kinai lua, kinai lua, kinai lua. Ok. Boi nang a mai themci ne to he, okay. Okay. Khat, nih, thum. Pasian in hih leitungah nang a hong piak tomkha sung na nuntak laiteng na it na zi tawh a nuam thei in om in. Man nai lo. Leitung lungkhamna sungah na lawhtak tua bek mah hi kha ding hi. Thuhilhna a lian 9, a lian 9 i ci om ding maw? Hi ci, ci khat om lo ding maw? A lian 9, a neu 9 maw? Okay, tua sinna ci khat vei lai maw? Okay, khat vei lai maw? Khat, nih, thum. Na kiging na uh hia? Oh, kiging mah uh, kiging mah uh. Khat, nih, thum. Pasian in hih leitungah nang a hong piak tomkha sung na nuntak laiteng na it na zi tawh a nuam theithei in om in. Leitung lungkhamna sungah na lawhtak tua bek mah hi kha ding hi. Thuhilhna a lian, thuhilhna, thuhilhna pen a koi? Thuhilhna, thuhilhna a lian 9, a neu 9. Okay, lungdam peuhmah, kino sene guai na vekpi un ah. Topa in ah mailam ah a lam zo semsem ding thupha hong piaksak ta hen. Kei zong a min ka theih lian. Va pai na va kawk ziau a gei ah. Nang hong pai o va ci ziau o. Lau vet kiong nung zui ning ei. Hallelujah. Samphu peuhmah ci. Okay, nung a. Hello. Themci khat meisetna ci ni maw, na min nong gen thei dia? Min. A nia, a nia gen ta. Min neu maw? Kei ka min Langpi. Langpi maw, ina na kham khua nong gen thei dia? Kham khua Ngente. I khua kibang ve. Oh, ina kei amah pen Langpi hi na Ngente te maw, ina tulaitak innkuanpih nei khin maw, ci khat bang khat. Nei lo. Nei lo maw, single lai hi, nungakte a dingin ah maitai siusiau un. Cih tha kipia nuam hang ei. Okay, lungdam ei leh, ina, hiah, lawmpa ina a nambat a sawk pen, nambat 9. Nambat 9 hi ei. Dipin pukpuk ci ei. Okay. Sim, sim le aw. Tutna kongkhak lam gual lina le khan lam gual gukna a tu numei teng in mipite deih pen khat hong sem khia ding uh hi. Okay, na khol vo. Hi pen kongkhak, tutna kongkhak lam gual li. Khat, nih, oi le, thum, li. No teng li, na kithawi pau la nang maw na bekte uh na lakhia. Tua khit ciangin ah khan lam hi lam maw? Gual lam gual gukna tutna numei teng in. Okay. Khat, nih, thum, li, nga. Ei, hi om lo ai cianga hi teng ding maw, hiah. Ei, hiah, hi om lo ai cianga hi teng ding. Hei, numei teng, numei laka nang pa nawn lo. Okay. Numei teng guk, hi lam ci sese mate. Ina, hong leng tektek pah vo le. Dena lam a kai ut lo te gel tun ding kha lian maw. Na tu phot lo tua tengah. Boi Muang, hong pia lawm. Hei, man kizai pah ding hi maw, man a zai vo guai hi a mai a dingte maw. Na guk soksak vet kei vo. Ina, okay. Amau tengin a pen, mipi deih pen cih hi ven maw. Khat cian lai ci ei. Ei, na kidawn vo, na kidawn vo. I sep theih sunsun ei, ei, gei a ten huh ni ei. Ngai lo lailai maw guai. Ok, mipi deih penpen ci leng. I vekpi la gen meimai om thei lo ding ahih teh maw. Action mah piasak ding a thukim teng. Ok, tam luang e, khia vo, khia vo, ngah tai, guai ngah tai. Ok, ina, action ci leng. Ina, set thum hong gensak ni, bang, na ko lo. Set thum hong gensak ni maw, ina, bang hong piak ding uh ci. Maw, AY hun ahih ciang naupang neute Jesu in it hi ci he. Ok. Ina, naupang neute Jesu in a it hi a cih pen, amau tengin hong pia ding ci hi maw. Amau tengin hong pia ding ci leng, a la kuansa ding. Sia Ma San Man ci ei le. Sia Ma San le San Man le ei Chelsea nga ci ni ne. Hong pai vo le na niu na guai. Action pia ding a koi ci. Kong kong dom nalnal. Hong pai o sing. Nungakte tawh laisa khop ding zong a baih hi kei ei. Nang a nawh tak ding se ding e, mopawi ciang la kisak dan ne. A nung a ding lo di e, a bang, a mai ah hia, a mai ah. He, tawh kiwa, kian kawm ding e, kian kawm ding. Ole la, ola, ole. Naupang note Jesu in a hong it. Naupang note Jesu in a hong it. Naupang note Jesu in a hong it a, Pa Pasian a min i phat ding hi. Kei zong Jesu. Hello. Mipite'n khut beng nei, khut beng nei, tek pina. Jesu naupang ka hi a, a hong itna zaina in sa ning. Lungdam takin vasidai no kham bangin. To Jesu a min i phat ding. Naupang neute Jesu in a hong sam. Jesu in a hong sam. Naupang neute Jesu in a hong sam. Naupang neute Jesu in a hong sam a, Pa Pasian a min i phat ding hi. Kei zong Jesu. Kei zong Jesu naupang ka hi a, a hong itna zaina in sa ning. Lungdam takin vasidai no kham bangin, To Jesu a min i phat ding. Naupang neute Jesu in thupha pia. Thupha pia. Naupang neute Jesu in thupha pia. Naupang neute Jesu in thupha pia. Pa Pasian a min i phat ding hi. Kei zong Jesu naupang ka hi a, a hong itna zaina in sa ning. Lungdam takin vasidai no kham bangin, To Jesu a min i phat. Naupang neute gam in vantung gam ci. Naupang neute gam in vantung gam ci. Naupang neute gam in vantung gam ci. Naupang neute gam in vantung gam ci a, Pa Pasian min i phat ding hi. Kei zong Jesu naupang ka hi a, a hong itna zaina in sa ning. Lungdam takin vasidai no kham bangin, To Jesu a min i phat ding hi. Siamna lawmlawm uh ci. Ina tua action pia uh pen hih lama thum teng bel kihuang pian e. Hih lama teng lian bel ding sa piak ngiungeu sam. Na sia lua na ci vo le na gete gea. Ok. A ban Zomi na khan sapsak uh le lang. Nungakte maw, nungakte ci ni. Na thei om kei le va pai la dia va kawk zia kong zui na ngei lau kiu. Numei ahi nak le na ut ut. Numei ka theih khat bek om ina Siama Lun no bek thei. Yeah. En na khawl pa ko tole no Siama Lun no nang koi teng pan thei. Khua Siamang Sem ai ciang. Oh, ngen te Siamang Sem ngei maw. Oh, ngen te te vive ve le na pai vo le guai. Ke Siama Lun nong leng tok bat thek thek le o le lom. Nambat na deih penpen hi, kisawksak tan pa lo mai, lungkim taka sawk ding a piang bangbang siam dih cia maw in. Nambat bangzah um mawh na hi vo guai? Nambat 6. Ok. Siama Lun no ina nambat 2, sawkkhai nambat 2 maw. Nambat 6 ahi lo, a nuai lama pen nambat 2. Nambat 2 maw, hong dawk in ci. Ok, kang ta ei. Oi, san zak ei. Ok, nambat 2. Bang hong hi tam maw, dah tai ngei nu ei, biakinn mah om zel ei. Ok, nambat 2, hong sim zazel le siamah. Biakinn sungah omdan ding thu thum hong gen ning. I gensak dia guai. Ei, ci ei, gen o le. A masa pen in ah biakinn sung ahi thei a le pen phone khoih kei leng maw, hoih sa ing khat. Tua khit ciang Pasian bia ding a pai hi tak ciangin ah, a ihmu ding hi lo ih manin ah lususu cih zong kilawm sa lo maw. Amen. Tua khit ciang i tut ciang pen bang a leh tutphah tungah i khut khawng kingam ngeinguai thei e. Tua pen video zong khawng hi lo ahih ciangah biakinn sung ahih manin ah tua dan zong kilawm sa keng maw. Tua teng hi. Ziau se. A kisuang giugiau khawng om hia guai? Ina kisuang giugiau mah leh ihmu nawn kei ni cih kithapi khawm ngei ngai ngei. Khat hong sam leuleu aw le. Tua a gen teng tel hang mate, khatna khat vei lai. Phone en lo ding. Lusu lo ding. Tutna tungah khut koih lo ding. Tua tuni a kipan tua ci ning a ci teng khat vei ding pak ni le guai. Ding pak ni, ding pak ni, ding pak ni. Ding suak ding maw, ding suak ding, ding suak ding. Ta tam zaw mah in mek sawm lai maw. Tua mah se ni ding sam ve nang. Oi, kuamah ding lo ci. Ding lai, ding lai di, ding lai di, tu ka ci dong. Ok. Tua ci lian na ci teng ding vo le, guai ding vo le, ding vo le. Hih pen Pasian ma hi maw, hih kisuang lo takin a ding vo. A tute zong na tu lel vo maw, kisuan kul lo. Ina, ok. Na tu nai lo maw, na tu nai lo. Ok, hih pen thupi mahmah mate, thupi mahmah ahih manin ah, tuni a kipan, tua Sabbath ni a kipan mate, khatna, phone en nawn lo ding biakinn sungah, nihna, lusu lo ding, thumna, tutna tungah khut ngamngam a thadah tut lo ding, Pasian mai-ah a zahtak thei pen ci ni maw, hihte pen a kilawm pen hi cih Pasian i biakpiakna mate, tuna, i siate mai-ah zong mate, hih leitunga zuma nasem ulianpite mai-ah zong tua ci tut ngam sam lo ite mate, ina i biakpa Pasian pen tuate sang lian zaw hi ci. Tuni takah a ding khempeuh, tuni a na omna khempeuh vua Topa in ah amah ding teci hong suaksak ta hen, lungdam ei le guai. Na to a zong a kham luatna pan nuam tuam in ci, ci man hi. Ei na khat hong samsak aw le hi ah. A nung lamah tangvalte zong om ei. Ei tawh kituak ding maw? Siapa sam ziau nei. Sia. Sia nih tak nei viang kua sia zaw. Sia Daniel. Sia Daniel ci ei. Khoi khut beng maw guai. Tua Khansawk aw le sia. Sia nu hong gen tu teng thum in ah hong sukha lian se ve maw. Ka lungsim sungah ei pate inn cia lungmuang a om hi cia ta ci ka lungsim ah om kik e maw. Sia nang dena na ding na. Bang e. Dena na ding na. Ding lo dektak. Ui, a dah siang maw taw. Ding sam. Nambat ngen ning aw ken, ken a nambat ngen sia dia. Ok, nambat 10. Nambat 10 pen dena ready kha lo maw ina, tua hang hi maw. Ui le, ui le, dah siang. Nui minute 1 le lang om ei. Abraham thu hong gen ning maw. Minute 1 le a lang sung Abraham thu hong gen ning. Ok, minute le khat le lang maw. Hong gen zatzat aw le. Nih, thum, minute 1 le a lang maw. Kai le, Abraham maw. Tuicin tun khit ciangin ah Pasian mite, Pasian le a mite kigamla ahi hangin ah Pasian in ah a mite it ahih manin ah gupkhiatna lampi a bawl ding a kipat kik nadingin ah Abraham pen na tuamsak vilvel in ah a innkuanpih teng tawh mun tuam khat ah omsak in ah tua tak panin ah a lah ding gam, gamciam mate, tua tak a pai dingin ah amah le a zi a tate a neih teng mate, tua paikhia dingin ah amah in ah sawlkhia hi. Abraham in ah Pasian ii aw thei ahih manin ah koi tak a pai ding cih thei lo in ah a zi a ta teng a neih teng tawh thakhat thu in ah ding in ah hong kithawi in ah paikhia in ah Pasian ii thupiak bangin ah maw, pai nading pai in a cihna teng ah paipai lel in ah a tunna peuh ah bang ci hiam cih leh amah in ah biakpiakna tau bawl in ah amah in ah biakpiakna nei den hi. Tua in ah bang hiam cih leh koi teng a pai ding cih pen a theih masak loh hang a, nisim a a tuntunna pan ah biakpiakna tau bawl in ah Pasian tawh kiho den ahih manin ah a pai nading a ban, a ban pen Pasian in ah na lamlak hi maw. Tua khit ciangin ah Abraham tungtawn panin ah den a i cih thupha mate, Pasian in ah mi khempeuhte adingin ah thupha na hi ding hi a cih pen mi tampi takin ah thupha a hawmkhia ziahziah ding sa in ah mite adingin ah thupha a cih pen gupkhiatna thupha lampi pen Abraham tungtawn a suan le khak tungtawn in ah mi khempeuh adingin ah a um mite adingin ah thupha hong luang ahih manin ah nang pen mite adingin ah thupha na hi hi ci a maw. Tua bangmah in ah tua thupha pen hi ah hong pai suksuk in ah Judahte kiangah maw, Judahte kiangah hi in ah Pasian a um a tate in ah bang ci hiam cih leh Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ci a mate a nungta Pasian i genna pen Abraham panin ah hong kipansuk in ah Abraham panin ah tua gupkhiatna lampi ama sung panin ah mate hong suak ding Jesu Khrist tungtawn a tawntung nuntakna i ngah nading maw, Topa in ah lampi hong bawlsak hi. Za ngai tate khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. A man takpi maw sia? A man takpi maw? Aw, lungdam ei le. Aw, tu na ban zom in ah khat, na ne ngaih pianpian khat hong sapsak ko le maw, a nung lam a te zong. A nung penpen a hua a kilang mahmah Sia Lang. Numei ding ei sia, numei. A min hi lo, a kilang pen a tal hi zaw, a kilang pen. Hong pai hen le, Sia Lang. Sia Lang paisak lo le maw. Sia Lang in ah hong pai hen aw, amah deih no tawh hong pai mate. En, ngaihsutna tampi a dang zong a gen nop om a leh mate, hong gen lai hen aw. Ok, namban sawksak ko le aw sia. Numei a sam ding ka sak ven. Siapa in a kilang pen sam ai cia maw. Ok. Ina siapa ina nambat 11. Sawk khai maw, 11. Sia mai ang pai zo. Kei tuang ding zo ning. Sang lua kong kisa kha leh. Aw. Pai hi san zong Pasian thupha hi. I tung tampi awng lai mataw. Ok. Nu kei zong pa bang e. Ok. Ng sim aw le sia. Cho at, hei kei. Kho. Cho at, kei mate. Kho puansilh tengin Lai Siangtho lui a thulu teng et lohsa in hong ci leh uh. Za nuam hang. Ci. Hi Lai Siangtho lui a thulu piancilna paikhiatna cihte maw? Ok. Hong pai vo le guai. Kei Lianpi. Pai vo le. Langpi. U Muan Sang. Kei a u sawh kikik ding ka hia. Pai vo guai, silh man hi. Melhoih teng pai vo, melhoih teng tawm siang e. Numei lam pan kho. Co at puan silh a nau mun a. E, Nu Nem zong, Nu Nem zong. Nang a na silh si. E, Lun Sen zong. Kua maw? Kua a? E, San Man zong. Nang silh lo maw? E, hiah, Sangbawi pa zong na suah se. Peuh, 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 peuh. E, hiah zong khat ne. E, hiah Sia Zo suah zong. Lawmpan a gen a koih phiuphiau se. Pai vo, pai vo, pau la pom thei kei guai, Pasian mai-ah. Kua? A hiah zong cipu cipong maw ka om lo pi e. Sia Thum Mung e. Sia nong pai tam. E, nong hiam hi ven. U Muan Sang ne. Hong pai vo le guai, kuamah kimap kei ni. Hih pen sia dang i hong sawl hi maw? Kei kong sawl zong hi lo. I ngah dia guai, i ngah na. Ka ngat na tantan ung gawmgawm nung ei. Khat, nih, thum. A tong mawk vua le guai. Khat khat a ci ding bel buai tek pen nun maw, lom ci ka ciang vua them hong senpi puk mai u maw sang. Ok, tua kua le, sia lang, sia ang paisak le. Ina siapa ina, a gen nop a nei a le maw, minute 5 tak kam khat kam nih tak maw. Ina. Hi ding maw. Pua sam ding hong ci ding ka sak hi ven, na hi kei za deuh hi. En, lam phaizate cih dan le kigin nei kei mah sing cih khat dan ma. En. Bangbang hileh, i theihna zong a tam lua zong hi tuan kei. Ina a hiang theih sunsun kihawm leng cihna tawh maw. In hih biakinn ah ka khatvei dinna khawng hi tam maw hi in cinah. In hih pawlpi bel keima pawlpi bangmah a ka ngaihsut hinah mundang a ka om hang maw. In tuni, i theih sasa hi taleh pawlkhat kong gen nop pawlkhat om. Ina Lai Siangtho Piancil Lai Siangtho a lian 10 a neu 6 pan 8 hong simsak pak pheu dia. Tua na zon kal ina kong gen ding thulu pen, Easter Sunday. Easter Sunday hong tung khin a hia, hong tung nai lo a le? Tung khin hi ta maw? Tua le kei a khetna uh ciah suak kai ve maw? In Easter Sunday hun a aktui a kibawl, a kipia, tua tawh kisai. Piancil a lian 10 a neu 6 pan 8. Easter Sunday, Easter egg cih aktui bang hanga bang ni-a kingah hiam cih a thei na om uh na le? Bang a kizang? Easter Sunday thawhkik pawi ah kilimzat mahmah i takte bang ha ding, bangci dan hiam cih na za ngei uh na? Na zaksa pipi uh ahih leh kong thugen a mawkna suak dih cianga. Ai, tun sim ni le. Ham tapate Kush, Egypt, Put le Kanaan ahi hi. Sheba le Dedan ahi hi. Nimrod kici tapa khat nei a, amah pen leitungah a vanglian masa mi ahi hi. Piancil a lian 10 a neu 6 pan 8 maw. Hinah hih Nimrod pen kua le tunah Lai Siangtho tungtawn inah en leng. Kush i tapa. Kush e le kua tapa? Ham i tapa. Ham e le kua tapa? Jonah, Noah i tapa. Noah pan khang thum maw, khang lina maw? Khang thumna maw? Thumna hiam, lina hiam ci ni maw? Hinah Nimrod pen mi minthang masa pen. Tua ciang amah pen sabengte, sabeng masa pen zong kici. Tua ciang amah pen khua sat kawikawi inah Nineveh cih khawng, Nenavuih cih hia, a tuamtuam a kilo maw. In tua Sodom Gomorrah cih khawng zong a sat cil amau, amahte pawl mah hinah. Aman pen zi nei, a zi min pen Semiramis kici hiam aw, a ok kaih dan bel thei keng inah. Amau tapa khat nei. Amau mah hiam, a zi ta hiam bang zong kithei lo. En amah pen galhang, sabeng hinah, a khuasatna aman kumpi sem pahpah. A zi pen kumpinu hi pahpah. Hinah amau pen leitung nuamsa mahmah ci ni maw. Hinah a pasal sih khit cianga, a pasal sih ma nangawnah aman biakpiakna cinah ut banga lam ziahziah. Tua dana biakpiakna zang ngei. Tate a pasal sih khit tak cianga a pasal pen vantungah om dinah, a pasal pen a biakpiakna vua a mimal khempeuh in a pasal Pasian dana biasak. Tuate amah pen a zi, a pasal i a zi a cianga amah zong kumpinu ahi takte nusian dana kingaihsun pah. Inah tua dana biakpiakna ut banga diang ziahziah, milim biate biakpiakna i cianga a pasal sih khit ciang hiam aw khata ta nei. Tua pen a min bang pakale a za ngei na uh na. Tapa khat nei maw? Tammuz ci hiam aw? Inah tua dana lam ziahziah, ut banga om ziahziah hi ciang bua, ta neih theihna ahi zong, mihing pun nading ahi zong, tua a dinga mihing thahatna kisam. Thahatna dia aktui nek ding kisam ci. A tomin ci ni maw? A deihna vua tha a hatsak aktui kisam. Tua ciangah tua dana pawi bawla nau neite pawl pen Pasian i Kha Siangtho tawh ta nei cia ngaihsun inah, Tammuz zong pen Pasian dang khat a, Pasian no khat a ngaihsun uh. Tua dana amau dawi biakna ci mai ni maw, Pasian taktakin pen tua dana biasak lo. Himah taleh amau a ut bangbang vua bia, a ut bangbang vua mihing nangawn tawh amau Pasian, a dawi Pasian uh ci ding hiam, dawi ci napi in Pasian ci zel hangin ei pau inah a biak uh pen mihing nangawn tawh bia. Tua dan a om takteh amau sung pana a piang tate pen Pasian no hi a ci zong om. Tuate, tua dan a omna pana a piang tate tawh a dawi uh pen biakik cih khawng. Tua dan a om ngeingai na. Tuate, hih dan a a piang tate pen thupi bawl, pawlkhatten thupi bawl Pasian dan a ngaihsun. Pawlkhatten a tuate mah poina hemna a nei lote pen a Pasian a biak uh pen mah biakpiakna zang hi a tate ngiat uh. Tua pen Ezekiel sung khawng, Isaiah sung khawng, Ezekiel sung hi phadiak ah sim leng tate tawh Pasian bia cih khawng tampi tak a kimu thei. Ina, hih vai tawh kisai a amau ngeina a zang, ngeina zang ina, amau pen, bangci diam a, aktui khat pen hong keuh tak cianga nuntakna thak khat hong piang cia ngaihsun. Tua zong ahi bel hi takpi mah in. Aktui pen hong keuh takteh nuntakna khat piang. Hong keuh nadia pen aktui pana, aktui tua a tui ci ding hiam maw? Tuate pen satak aksa, akno a suah theih nadia a tui teng pen hong kikhel. Ina, akno a hong piang. Tua dan mah bangin ah Topa Jesu zong, Friday ni-in ah mihing nuntakna, mihing za a za, Pasian za a za panin ah hong si. Tate Saturday ni kivui, Sunday ni thokik, tua limcing in ah, Easter Sunday ci-a aktui lim pen thawhkikna lim, ahih kei leh nuntakna thak hihna limcing ci-in ah aktui pen Easter Sunday ah amau lim bawl mahmah hi ci. Ina thupi pen ah ka gen nop ah dawi biakna ngeina pen Khristian sungah hong lut. Tua pen koi pana pai hiam cih leh, Germany khawng Saxon a ci-in ah, England gama minam khatte, Saxon Anglo cihte mun pana, amau minam i biakna, a dawi biakna uh pana tua dana, ya Noah hun lai pek pana a zuih suksuk, a zuih suksuk uh pen, Germany a minam pawlkhat le Saxon Anglo cihte pawl, tuate pawl in na zangzang, na zangzang in ah, Sekhonit Yasu ci ding maw, 17th century khawng takteh Khristian sungah tawmtawm ah hong kihelhel, hong kihelhel. Ina, American gamah pen 1886 kim ahi tam maw? 1860 kim ahi tam, Civil War a cih tualgal a neih uh. Tua tualgal a neih khit uh takteh tua Easter Sunday ci-in ah, aktui kipia ngeingai, kikholh ngeingai cih khawng, thawhkik pawi ah aktui a zat uh pen nasia taka hong kipan hi ci. In tua kong gen nop pen dawi biakna ngeina pen Khristian sungah hong lut in ah, Khristian adingin ah hoih hi ci pongmawk in, a hoih lama deih kaih pongmawk in ah dawi biakna ngeina pen Khristian sungah kizangzang ta. Tun ci leng pen Khristian a tamzaw in ah 90% kim bangin ah Easter Sunday ci-in thawhkik pawi khawng bawl ziahziah. Thawhkik pawi bel hoih mah. Topa Jesu hong thokik lo hileh ei lametna, i upna pen a mawkna hi cih Lai Siangtho sung nangawn a om. Ahi hang, ahi hang mah ci teitei ni na. Hih dawi biakna ngeina pen Khristian sungah hong lut in ah amau i ngeina lui, tua aktui cih khawng Lai Siangtho sungah hong sawl het loh, Lai Siangtho sungah hih danin hih un ci-a, biakpiak nadin bawl un ci-a, malkhat zong sawlna le biakpiakna ngeina a kihel vet lo khat pen tun Khristian sung hong lut in ah, tua in Khristian 90% bang pen huzap ta. In i biakpiak dan koici dan i tam cih khat maw? In tua pen example gentehna khat a kong gen hi na. Leitungah biakpiakna tuamtuam om. En bang pen, midang zong hi. I pawlpi thu up pen man pen ci-a i sana tua pawlpi sungah i lut hi inah, ei upna pen Lai Siangtho tawh kituak pen ei ci-a Khristian tengin a pom mana tua pawlpi sungah kilut hi. Pawlkhatte bel lametna tuamtuam tawh a lut bel om sam in cin, a tamzaw pen hih pawlpi upna ah a upna malte ci mai dia maw, a upna thubuipite Lai Siangtho tawh kituak pen ei ci-a um a i lut hi. Tua nangawn zong mah pen khat veivei teh, hia dawi biapite hun lai-a a thugui let honpi khat pen Khristian dan dinga kizawi kaihkaih, kizawi kaihkaih na Khristian sungah kizangzang tampi tak om thei. Hin, hih Easter Sunday cih khawng, thawhkik pawi cih khawng pen a lungdam huai lo hi lo napi in, Lai Siangtho in thawhkik pawi na bawl un cihna khat mahmah zong om lo napi a, a Sabbath ni sang bang kithupi ngaihsut zaw cih khawng khat veivei om thei. Hinah ka gennopna bulpi ah pen Pasian i biak nading, Pasian in tuni a, tusun a thugen i zak mah bangah ama deih danah i biak nading pen hong gen khin. Hong gen khin napi in tua kicingsa lo i hiam, ahih kei leh a dang khat pana hong lut pen zawi kaih inah Pasian in i biak dan ding hong hilhte sanga a dangte peuh kithupi ngaihsut zaw thei. Cih khat hin i kidop uh ding khat maw. Hin tua naupangte a dinah Christmas khawnga singkung, inn sungah singkung hing a koih khawng pen, hia hun lai-a Lai Siangtho sung Ezekiel sung khawng en leng, singhing nuai peuh a biakpiakna, Molech cih, mihing tawh dawi biakpiakna, amau pasian biakna cih khawng, tua khawng pana hong kipan khia hin, singhing nuai peuh ah biakna tau bawl a cihte pawl, tuate pawl pana hong kipan hi Christmas tree hi. Ei tuhun Khristian ei pawl nangawn ah zong khat veivei Christmas hun taktak kibawl ngeingai. A kiatna zong kithei tuan lo. Naupangte lawp nading khawng ah bel kibawl sam. A sia lua zong hi lo napi in khat veivei teh midangte i genna tungtawn ah hih dan i bawl pen paikhelhna khawng a hum ahi kha tam maw cih khat. A hihna uh, a sepna uh a hang maw, bang hanga hihte kibawl cih theisak zo leng cih khat ka lunggulhna hi. Kate Christmas i bawl takteh lim tuamtuam kibawl inah mawza sung khawngah chuchin no khawng maw, sweets khawng kihawm cih khawng om. Tua bang pen Zawmahte i a dawi biakna ci ding hiam aw. Tua hin amau pen an a huan, an buk a lam uh takteh an huanna meikhu chimney cinah meikhu paitohna tua a vang khat om ahi ve. Ei lam bel meikhu na khatna kidawh ziau lel. Sikang tawh tawmcik khat kikhang to inah ki-um ziau lel. A lu, a tungkhuh kikhuh ziau lel. A hiang Mangkang gamate pen a vang khat tuam koih to in. Santa Claus inah zan kim laitak inah tua meikhu paikhiat nading vang paninah mawza san sungah chuchin hong khiat dinah tua pen i thuk an huanna gei-ah hong kia ding. Tua pen Christmas zan inah naupangte ihmut kal inah Santa Claus in na koih ding hi. Zingsang tho baih unla va en un ci-a. Nidanga amau dawi bia ci ding hiam aw, Zawmahte i hun lui lai-a a biakna uh tua hin. Christmas khawng i bawl takteh mawza san khawng letsonga kikhai cih khawng maw, tua a piankhiatna bang hiam cih i theih ding kisam. Kate tua teng Lai Siangtho sunga Pasian in hih danin hong bia un cih hong gen cian mahmah napi in a pha lote peuh kilimbawl zong kha mai thei. I limbawl zawk hun zong om thei cih teng hong gen hi ning inah tua Easter egg cinah aktui maw, a khala tuamtuam ahih pen nidanga hih Noah i tupa tuate khang pana amau patkhiat hi inah Pasian i hong gen amah i biak nadinga hong gen biakpiak dan ding tawh kisai peuhmah lo hi cih tua thu khat hong gen nuam hi ing ei. kitel kei a le lah hong dong kik un la. Na thugen man kei nong cih vua le zong online panin zong hong gen un la. A website na theih na vua le zong damin kikum ni, lungdam ei le. Siapan, keima siapan numei sap ding pasal sam ci leng, ken zong pasal mah kong sam ding. Numei mah sapsak ta uh sia, numei mah maw. Hi na. Ya, Siamah Lawh Vung. Siamah Lawh Vung ci, khut beng a tam buak buak si le khut sing pan leng uh le lawm. Khan sawk sa uh le si le si. Nambat bangzah in ai tam maw, dah mah sing maw? Nambat 13. Nambat 13 om ei nui. Phezak ei, oi dawk ta ei. Oi le phesa khawng om ei. Ok, lai sim aw le sim dektak ken. Lai Siangtho bu pua tengin Efesa lian 6 neu 11 pan 18 ciang hong sim nadingun ngen nuam ing ci e. Ok, Lai Siangtho bu pua tengin ah, mai hong dingsak vo le maw, na tutna pan vong ding sia vo. Siamah Lun No. Na ngak lai o, na ngak lai o. Siamah Lun No, Nu Nem. Siamah Seni, Siamah Zo Ngek, Siamah Cing Boi, a mai-ah hong pai vo guai, a mai-ah, a mai-ah. Lai Siangtho bu pua. Nu Kim. Ne. Hong pai o le. Nu San Lek. Hong pai kheukheu le. Tua khit ciang kawm lai. Efesa, Philippines, Lai Siangtho thak hi maw? Hong pai vo le, note gel zong. Sia Thang Kek in zong pua ei. Hong pai vo le maw, hong pai vo. Lai Siangtho puak i cih khawng mipi kikhawm pai ding, Lai Siangtho puak khawng kiphatsak huai mahmah lel ei maw, Pasian adingin. Oi, nupi bekbek. Ok. Na Lai Siangtho mawng en un la mate, man mate, mai khat tang pi ning maw. Sia mai khat ta. 11 panin ah 16 ahi na. 18 maw, 11 pan 18. Ok. Ngai, ngai, mipi den dan takin ngai ni maw. Khat, nih, mut kim ta maw le. Ok, khat, nih, thum. Dawimangpa hong hih nading khempeuh na dalzawh nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih laka a om ukna aana a neite, hih leitung khuamial a uk tuamtuamte ahi hi. Tua ahih manin hun haksat hun hong tun ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo in a tawpna ah a gualzo na hih theih nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Tua ahih ciangin kawmkal kap bangin thutak zang unla, kawmdal bulh bangin thuman zang unla, kithawi a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiding un. Tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nadingun lungpuak bangin pukna a nei tawntung un. Siklukhu puk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisapna khempeuh uh ngenin na thum unla, tatsat loin Pasian mite adingin thu na ngetsak un. Siam peuhmah uh ci, Lai Siangtho sim. Ok, lungdam ei le, nuvung khat hong sapsak uh le, nang nunga ding pasal khat maw, na muan penpen. A nung lamate zong kingai. Neu Khup. Neu Khup ci kia pei leh. Leng pau lom. Nong tun ciang bek pai pan ding ci. Mai ing kipia vo le. Kai kai kun sak vo. Ok, lamakaite in ah tawpna la ding na kiginsak khol un aw le. Bang ai tam maw dah sa mengei. Ui, nambat kizom lua. Nambat 12. Dawk ei, dawk ei. Ok, hong sim diau le lo. Tawpna la ci nuam ai tam? Idea? Tawpna la maw? Hi na. Tawpna la nge, hong teel nangin, tawpna thu ngen suak ning ci. I thukim a le, lamakaih teng le mipi teng ding pan e guai. Lem dil vele. Music team teng zong pai pah vo. Hi na, ok, ai, na ding ngun la mate hi na. Mai kal a pen nute ni mate. Hi na, nute ni hi na. Nute ni pahtawina la sa nuam peuhmah hi na hong pia un maw. Hi na, nute ni pahtawina la. Hi na, tun kal a man mate, mai kal a zong nute ni pahtawi ziahziah ding hi hang maw. Hi na, a live pan a en kha pawlpi mi nu le pa hong kikhawm kha lote mai kal a hong kikhawm un cih tua hong zawn nuam ngei maw. Hi na, e kikhawm teng zong kim sawm ni maw. Hi na. Hello, hello. Tawpna la a teel ding om khin. Tawpna thungen ding zong booking sa ahih manin a vekpi in amau am ni maw. Tawpna la sa ziahziah ni guai. Tawpna la ding, hun in lenmual khum zo ta, a ci la. La laka deih pen hi. Sa ziahziah ni guai, tuni Sabbath ni a dia tawpna pen ai cia maw. Gawl heu dektak liangin sa ni maw. Beng ziahziah ni maw. Thu ngen ni. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa. Topa nangman tuni na Sabbath ni siangthote ah Topa, zing hun sun hun bek hi loin tuni nitak hun away hun ah zong nong gualzawhpih kan lung uh dam hi. Hih hun sungin thu kigen lang kisate mailam ka nuntaknate uah ka zat theih nading na Kha Siangtho in ompih tawntung ta in. Tun zong ciah dingin ka kikhen ding uh hi. Lampi lamkalte nangman hong cingkem inla, inn lum lo lumte lungnuam sinuam teng ka tun theih nading na Kha Siangtho in ompih in. Ci-in sihna pantan ka Topa Jesu khat bek min suangin kong ngen hi, Topa Pasian aw. Tuni kikhawm mimal kim Topan thupha pia ta hen. Maikal ah zong cidam